Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnoré salam, ar dile dua hás gorí. Onorár muúntu házir ói giyé kessú Rohingyar update hoiyúm buli acá gorír. Allah taala hár báiyaindóre, Rohingya zati fúnoiya buzíya beggúnoré Allah taala bála raikké buli acá gorír. Beca beci cúkuriya, onorár muúntu kessú zoruriya update hoiyúm buli acá gorír. Onorá cúndor gorí fúniba buli acá gorír. Alhamdulillah, cúkuriya Allah pakor. Fura Rohingya zati zedún baf báiyain de fúnot asó, onorá cúndor gorí ore fúniba buli acá gorír. Kessú de asé tuáñráre, añárar kessú duwá uggúa murubbi ókkolor hotá yó fúnaiyum. Nize yó hoiyúm, ar Bangladecór mazé noiya refugee aiyé de inor babote uggúa báiye de asé añár hásor mazé hotá de feçaiyé báiyain Bangladecór kemor bútottu. Te hás gorí ore onoráre iín fúnaiyum buli acá gorír. Ar dusára lomboror mazé Kabba Kulasammagar zibá niki Pilibbu Guarantee asé, ibá yé de asé Bangladecór yayi asura, añárar Doctor Yunus sáfor loi ore kessú suini goijjé de inor babote yó kessú faille tuáñráre hotá hoiyúm buli acá gorír. Hás gorí ore ar kessú de asé Bangladecór mazé manúic ya noiya farát de inor babote kessú hotá onoráre zana diyum buli acá gorír. Farile, zibá niki yián to uggúa de goto hailla goto video mazé añí hoiyí hotá céc no óiye, ikká olfo gorí hotá táki giyé goi. Incállah onoráre zeddúr fari eddúr hoiyúm buli acá gorír. Hás gorí ore zibá niki ARU reform goríbolla zibá uggúa niki M Aziz, MS Aziz zibá yé niki ekkán hotá tuli ainniya. Toi hotá de yián héddur important no, ziyán niki important asé hín tuáñra tuli no anor báiyain. Añára tuáñráre honikkáre attack goijjó de yián mazé beca beci cúkuriya gorír. Onorá ziíne niki tuáñra reform goríbolla hotá hoór, híyattu aró dhoóñr dhoóñr mamala ókkol fori táikke. Ar ARU reform goríbolla one hoódde, one loiyóre, onor ziín niki ammiu thogoré Bangladecór mazé, ítara loiyóre, Rezauddin loiyóre hoddúr thogoré de iín kessú bábi sindi saiyóre hoiyé de niki ende ottú duniyar muúntu support faibolla hoiyé de yián añára kessú buzí no fari de, étolla onoráre kessú detail hoiyúm buli acá gorír. Hotá lamba no goríyum, hotá lamba goillé de asé bicí lamba ói zagói, maincóttu fúnde duk ói zagói, ei ze fai ek kutuloti cúru gorí. Ek kutuloti cúru goillé onorá cúndor gorí buzí faribá, yiántu kessú murubbi ókkole hotá hoiyé, bari bari gorí ore onoráre kessú hotá hoiyúm buli acá gorír. Iní siyar mahaminji ga Bangladesh yayi asura gonsong go pungko subri Rohingya tue achong suene September la nayani. Gonsing di do, gonsing, gonsing. Hotá buzí faijjó né? Zibá niki añárar Doctor Yunus sáb asé, ibá loiyóre de asé, iní siyaror zibá niki Pilibbu Guarantee asé, ibá loiyóre de asé, suene goijjé de ki manúicoré, Októboror 2 tarík kiyariya. Ziín niki Bangladecóttu, Bangladecór mazé ziín refugee óiye, ar Mondhúr mazé ehón maramari ziín niki manúic ókkol farát, ziín niki manúic ókkol duk far. Iínor babote tará de asé, modotor babote de asé, ítara eçé Pilibbu Guarantee hoó de íba de asé Bangladecór mazé visit goríbolla kessú hotá tará, taráre ze modot sodot goríbolla, toi endilla hodún tará hotá tará tuli ainné. Ar Bangladecór kemor mazé ziín niki iní siyaror NGO ókkol asé, ítara de asé, iní siyaror mazé tamfara goijjé de eçé mane ki Rohingyar gura gara fuain, suain, ziín niki duk far ze honó ekkán mosibot foijjé hítarare modot sodot goríbolla aró kessú tará loiyóre sual goijjé de dahá zar. Tóile Bangladecór zibá niki añárar Doctor Yunus sáb asé, ibá de asé zane dile onorá Rohingyalla ham gorédde, yiánor mazé onorá bicí bicí murubbi ibálla dua goríba. Hás añárar hókkan añára ze honó surote faiyóre añárar decór mazé añára zai faribá. Tóile añárar decór mazé añára zai faribálla héçe honó rasta nái. Rasta onorá goríle faiba de, ziín niki Bangladecór mazé youth brother ókkol asé, student ókkol asé, onoráre barbar hotá icára dir, Tuáñra mouka ibá faiyó de thaimor mazé tuáñra híbare zendilla gorí faro, zendilla gorí buzái faro, héndilla gorí ore onora íballoi sueni gorí ore tuáñrattú zeddúr modot lage, ar kuñi lage, iín onora goríba buli ore acá gorír. Hotá buzí faijjó né? Añí barí gorí héçe bicí lamba gorí leikké, héçe hotá híin diri. Hotá buzí faijjó né? Hotá lamba gorí lekón mani yó, héçe aiyón maincór hala hali yó soón, baade hare hondilla gorí modot gorá foribó, keén gorá foribó, hítara híin, iín óiye ar ham óilde híin. Hétolla añí barir mazé hotá héçe muúntu aró bicí asé, ze añí barir mazé onorare fúrai félai diyum. Tóile murubbi híbare ze zentú faro, héntu onora modot códot gorí, híbattú modot magi, onora muúmikká Rohingyalla ham goríba buli acá gorí. Ar Bangladecór kemor mazé ziyán niki, Bangladecór ziyán kem asé, kem 13, Tengkhali, G1, yíanor mazé kessú mazi uggúaye maa maincóre, maa boinaindóre zulúm gorédde endilla kessú, éçe bútottu duwá maincé maincóre bicí cíngcók gorédde, maincóre bicí ocánti gorédde, torcar gorédde, iínor babote kessú hotá onoráre hoiyúm buli acá gorí. No? Ar duwá murubbi sábe hotá hoiyé, uggúa de asé murubbi sáb, boyos umore diníwa, uggúa alem sáb, uggúa murubbi sáb. Te tará diní zone kessú hotá hoiyé, iínor babote onoráre hítara diní zonor hotá gún fúnaiyum, añí hotá lamba no goríyum. Aziya mani ki raitiya live or mazé onoráre lamba gorí ore zeddúr buzá foré heddúr añí onoráre incállah buzáiyum. Hotá buzí faijjó né? Tóile añí hotá cúru gorí félai. Yián de asé Tengkhalir mamela yián, onoráre añí incállah daháiyum. Kintu dhagottu onorá fothó dekíba, tuáñráre añí fothó daháiyum. Tóile manúicoré ocánti gorédde duwá maincé honnúa honnúa hoilé, añáráttu tuáñra añárár ducmon noó to. Ziín Bangladecór mazé asó, Arkanor bútore asó, híin ziín Rohingya zati, koum zati, añárár gó asó, tuáñra añárár ducmon noó. Ducmon noóile tuáñráre ehón ducmon bana foredde. Kiyólla tuáñra ducmon boni giyé goi de, tuáñráre ducmon hoó foredde. Hotá buzí faijjó né? Hétolla tuáñra honó bái ende ocánti boni faribá, tuáñra nize hosúri gorí nize ocánti goródde dekíle, ín gollot ói zaibo de hétolla. Tuáñráre cúndor gorí ore buzái dibálla saidde. Hotá buzí faijjó né? Añí manúicor nam hoi, onorá sini faribá no. Tuáñra cúndor gorí maa boinaindóre zulúm ar no goijjó. Ontú Mog bagi zulúm gorér, military zulúm gorér, Rohingya zulúm gorér, diyar mazé zulúm gorér, APBn fulice zulúm gorér, tuáñra iye kalla fúañti ore feçáin, zulúm kalla goró feçáin. Tuáñra honó, tuáñrar baf maiye tuáñrare honó héndilla dua durus sára honó zaiyóre honó tuáñrare duniyat ainné né. No híkka hoitó saidde, ende hoiyúm hoidde no, honó héndilla ainné né, hén hoidde. Tuáñrattú ena ahol damak egolla no. Ar zonor thiañ háibolla, ar zonore maribólla, ar zonore dhor lagaibólla, tabboi goríbolla, tabboi. Tuáñra ki, tuáñra honó tabboi nosodor fuain no honó. Koumore zulúm goré dibo hone cíkaiye, tuáñra nizor koumore nize zulúm goré dibo, tuáñrare hone cíkaiye re beçai. Adab kaida sára maincór fuain. Hé, baade hotá cúndor gorí fúno báiyain. Hotá ar honó ekka tuáñra eddur moza no faiba, kiyólla mane gat baze goi de tolla. Kem 13 Tengkhali G1 Soid Husen Mazi. Hadira Farar. Fothó entu dekí, añí tuáñrare dhagottu fothó daháiyum. Buzí faijjó né? Tóile meherbani gorí Allar waste tuáñra ham inottú lami zogói. Ar uggúa óilde Moloi Dil Muhammod Sindi Farang, Busidongor Sindi Farangor. Keéne ídere bazi ól tuáñrattú? Tuáñrattú corom haiya nái, haiya corom hodin nái. Allaye tuáñrare corom torom no de. Tuáñrar baf maiye tuáñrar fuaindóre tuáñrare háibar faní, lazor faní, lozor faní no de. Engala goró. Ei, mazi ókkol, said mazi ókkol. Eçé decór mazé giya goijjé, mettillar giya kuñuror mazi gorí faijjíla né tuáñra eçé, eçé mattor ene, tabboi gorí mattor ene, duni maincóre zulum goré gel de gela. Maincé ar bordac gorí no farar fodde tuáñra zulum goródde ín. Étolla tuáñrare hotá ín zana didde. Hotá buzí faijjó né? Há? Buzí no fare mane ítara. Ítara buzíbo hottú? Ítara 24 gonta fit táke to. Ítara uba háto, WI háto. Ítara héçe de inde feri ói giyói. Mani, añárar eçé oinno oinno bidecór mazé, ham tam gorí ziraile tiraile, mani ki nasta gorí hái de, ítara héçe ziraile tiraile boi ore héne uba thane de bóle. Honno hoór né? Ekzonore duizon dekí di fari. Ezzon sailé ezzonor duizon lage de, inir, unir wa. Ibari W. Buzí faijjó né? Tuáñrare beçain, tuáñrar bafmaye cúbbo gorí tuáñrare no duniyar mazé no ane to. Etolla tuáñra koumoré 24 gónta eilla zulum gorát táko de. Eddur óile tuáñra buzí faijjó, gom ói zagói, gom no óile koume tuáñrare mouka, tuáñra dekí aiyó to, tuáñra dekí aiyó no ni. Hári fare ne no fare, tuáñra dekí aiyó no ni beçain. Tuáñra hénken, hénken ocántir maincór fuain beçain tuáñra. Koumoré ocánti di hontú cíkko tuáñra. Ar zonoré mari hái, ar zonoré zulum gorí hái di hontú cíkko. Há, cúkuriya báiyain. Yá ekkán update. Dusára lombor mazé dhákottu só, tuáñrare añí bidi bidi diyum. Yián to añárar uggúa murubbi sábe hotá hoibó, añárar uggúa alem sáb. Yián ó fúnaiyum, ar uggúa murubbi sáb, age murubbi sáb forgam, murubbi alem sáb forgam fore fúnaiyum. Eçé hotá lamba ói gele de asé, next video mazé fúnaiyum báiyain, tuáñra guccá no óiyo. Bangladecor refugee babote hoidde dile hotá lamba ói zar, hoidde dile maincé fúnte duk ói zagói no. Etolla bidi bidi record gorí de hotá ekkán barí gorí hoibolla. Onora buzí no fare de etolla. Tóile yián to añárar uggúa murubbi sáb, boyos umor óiye de manúic. Añárar Doktor Yunus sábore Bangladecor president ya no, ya i president óiye de híbare kessú hotá hoiye, iín kessú onora fúno, murubbi ba ki hoitó saádde onora fúniso, añí onorare de asé hearing hísabe fúnai, onora fúno na, buijjó niya? Ji, ji. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Doktor Yunus hoó de, íbare de asé ekkán añár torfóttu aros. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuáñr boyos de asé beci de dehá zar, añí tuáñr lamta lamta mikká óiyum. Toi tuáñr uore añáttu ekkán hotá hoibálla beci arzu tamanna óiye. Añí tuáñre hotá buzáibálla sair, meherbani gorí. Añár hotá tuñí fúni faille beci behétor óibo buli buzí. Bangladecor Doktor Yunus hoidde íbare hoidde hotá yián. Buijjó né? Ehón rastro óiye de, zibá rastar mazé tíya, Allah dile, Allah tíya gorá báiye. Íbare hotá aros gorí de, añár hotá fúnibo buli acá gorí. Toi ehón mazé asé hotá hoiye de honnán buli hoile, tuñí ze tuáñr dec iyanore añárattu 10-12 bosór baade, 2012 mazé añárattu zettún refugee giyé, unore Bangladecor mazé zaga diyé de, iyanor cúkuriya añára adai gorí no fari. Iyan Allah buli de asé ekkán hotá sual aiyé, honnán buli hoile, añára moucum beci hocto far. Añára hocto iín bordac gorí no fari, Hásanar hamolor mazé de asé, laga di, APBn fulicor dú fúañti miyal di, tiañ foicá ó hái liyé, añára moucum beci mari félaiye, buijjó né? Te hotá tuáñre buzái zai de, tuñí ze tuáñr yar dec iyanore, añára ere video mazé dekí, onor iín loiyóre dec iyan azad ói, noiya azad ói aiyé de dekí. Fura region saf gorí, endilla saf gorí olode dekí ra. Toi iyanor usila loiyóre de asé, iyanor forma loiyóre, Bangladecor refugee thalor mazé añárar hodún manúic mari félai de inde tojurba nái, gona nái. Iín hon maincé maijjé hoile, añára Bormáttu hodún aijja 20-30 bosór ódde, ARSA buli hoi nam diyóre e kule roiyé de, e kule roiyóre tái baijjé de, yián añára monore buzái no fari. Ek decor manúic hodún ar decor mazé zaiyóre, engorí de asé zulum kengori gorér, íba rastro no ne, e hoi añára beci báfilam. Toi baba yián zettót mazé añárattu furai giyé goi, Hásanar zettót mazé lori giyé, one zettót mazé boiccé de dahá zar, cíçor mazé, tuñí de asé zeén fura aiyé, tuáñra decor giyé saf gorí aiyó, e ARSA driver de asé, noóile tuáñttu fura aiyó dahá zar, añáráre meherbani gorí. Ediyar Gonsong asé, Gonsongor nam ó dahá zar. E Kukuling buli hoó de uggwá manúic, buijjó né? E Kukuling hoó de íba Sitagong mazé asé bóle. Buijjó né ze? Toi Kukuling hoó de ítare ó saf gorí féla fore, ítare ó nak gorí féla fore. Ar ARSA hoó de moucumore tuáñttu zeéndilla fare éndilla añára saf gorí diya fore, meherbani gorí. Yián beci aros, ek nombor. Buijjó né? Tungki Rezauddin, falana da falana, ere miyal diyóre de asé solli. Íinore tuáñttu kena buli añáráre Bormar manúic saité, añáráre saité muhábbot lage de, ekkán gorí zasé, añáráre ekká azad gorí diya bole, meherbani gorí. Tuñí sailé faribá de dekír añára sóge. Yíanolla bóli hotá aros gorí hoó zadde. Buijjó né ze? Toi yían tuáñr uore beci aros, tuáñr bálai de asé, añára forai no óile kiyamot no foraiyum incáallah. Buijjó né? Te tolla hoitó saidde de asé ar, añára zettóra mari ettóra, e Bangladecor mazé zettór mazé, endilla luksan ói giyé, faní uçí, tuáñttú mosiyot asé, endilla duadi goitte goitte, rasti endilla duadi goitte goitte, faní hodin eri diyóre, Indiattú, yá mosiyot gorí félaiye. Toi duniyar no, no, ere dekíro. Buijjó né? Toi tuáñre hotá aros gorí hoó za, ítara zeén azad goijjó, añí hoóidde hotá anoré ekká azad gorí bóli beci acá gorí, beci tomanna gorí hoóidde hotá. Ar añára zettóra fari ettóra, Bangladecót bóli, aijja Bormar bóli, refugee camp bóli, e honó forók no gorí ere, añára nobir ummot de etolla, añára to asé zettóra fari ettóra, Malaysiattú fari, untú fari, untú fari, refugee camp fari, zentú fari, untú, e tuáñr decóitta unore zasé, añárattú modot gorí za óre. Kiyólla, añára 100 taka dile, ítarare 100 taka diya óibo añárattú. Añára dil maní añára niyóre, e hamán gorí ze, to ono muhábbot gorí ore, añí hoiyí de hotá suwallam. Gorí ze bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, alhamdulillah, cúkuriya, añárar murubbi sábe yián to kessú hotá hoiyé, onora buzí faijjó. Beca beci cúkuriya, eçé hotá ar hodún tulile de lamba ói zaibo, yá uddá, lamba beci ói giyé, 10, 15, 16 minit ói giyé goi. Tóile yián to bari gorí ore, ekkán gorí ore, añí ar kessú asé din asé, next video mazé latiya onorare incállah live mazé aiyóre lamba gorí fúnaiyum. Te ehón de asé ar ekkán zibá niki ARU reform goríbolla, zibá niki M Aziz, zibá niki Turkiyar mazé fonná foitte giyé de añárar bái, gura bái só. Beca beci cúkuriya, yar age yó kessú hotá hoilá de añára fúnnilam, zuab zeddúr zuab diya foré diyilam. Te kiyólla hoitó gile tuáñrar hotá zendilla hoó, héndilla zuab diya foré. Yar hotá cúndor gorí hoiyó, cúndor gorí onore buzái diya foré de. Kiyólla onore cóñço hísabe, youth brother, kiyólla foronor time or mazé kessú hotá tará tuli ainno. Toi etolla. Tóile kiyólla hoitó gile onorar boc umor loiyóre onora héçe mani motamuti diyan do diyan mazé onorálla golti, eddagottú sóiyi, eddagottú golti. Kiyólla yián añí onore buzái di. Hotá ekkán nizottú hoité, hotá cúndor gorí buzá foribó ki, attack gorí hoité no, hotá cúndor gorí buzíbolla hoité one, cóñço hísabe, añárattu bout beci ahol demak asé, elóm beci óiyo, Turkiyat zaiyóre fonná foror, beca beci cúkuriya. Age de asé nizor immikka agagura báfi saiba. Immikka hoilé ki? Tóile tuáñra har lattale har andar loiyóre tuáñra héçe Turkiyar mazé fonná foitte giyó, tuñí zibá hotá hoór híba tuáñrar, yar age tuáñrar loi hítarar loi hondilla accíl, ar tuáñra loiyóre Bangladecor mazé ziín hodún zero point fura dil de hítarar loi tuáñrar loi hondilla fikirot accíl, hondilla bonotot accíl, hín de onora zano. Tóile ehón aiyóre kiyólla ARU re reform goríbolla tuñí ekkán message diyó. Yiáno fúnilam, yiánor mazé beca beci cúkuriya, sóigan dahá diyó diri. Tóile yar age yó tuáñttú sóigan dahá don accíl, yá zendilla dahá diyó, yar age yó onottú dahá don accíl, honnán engo digile Bangladecor mazé zero point fura dide héçe mocarar mazé honnán honnán accíl. One hoi faro né? Tuáñttú hotá hín dahá diya foitto bála bana ARU re kiyólla hoór. Bana Rezauddine háli kiyá goijjé de no to? Ítara zibá mocuwara goríyore zero point fura diyé, íbar mazé onora beggúne hoi faro né, manúic honnán honnán asé de, tóile hín kiyólla dahái no to? Hín to onottú dahái don accíl fálla. Ehón aiyóre, ARU re reform goríbolla tuáñra zodi hoódde digile, hotá yián luwa zaibo né? Tuáñra age de beggún ókkol de mocuwara uggúar mazé accíla, ar tarár mocuwara loi, tarár modot loiyóre tuáñra héçe, zeçé fonná foitto giyó, héçe fonná foitto giyó de dahá zar. Hotá buzí faijjó né? Tóile one Allah dile fonná tonná fori, ahol de amak sáb óiye, ekkán motivation goró hísabe hotá tará bec zano. Ehón aiyóre koumor muúntu aiyóre hoódde ki ARU reform gorá foribó. ARU reform ehón no, sára duniyar manúic zodi beggúne zodi reform goríbolla saódde digile, íba reform gorí ar no faribá. Ende mati faribá de, uzor di faribá de, ham no óibo. Kiyá? Íba de asé, horola mari dibolla iyóre, hora mari félaiye. Mani horolattú horola, hora ari. Indiyar giya mari dibolla ki? Hora mari dibolla. Íba reform gorí no faribá tuáñra. Toi Lezauddine hoódde tuáñra bóle qualify ola manúic ar no dekór bóli hoór íte. Íte hoilla qualify óiye de, há zuana suda gorí hoó, íte hoilla qualify óiye de. Ei duniyair mazé manúicoré manúicor dóilla no siné de né. Manúic bana tará, tarár baf maiye taráre hálika fuçáiye, ar insánoré no fuçá, héndilla hodún hotá hoó diya. Iín aññí tuáñráre endó faile dhagóttu ítar qualify hotá yián fúnaiyum. Muúntu honókkantu tuáñráre diyum. Córom laga foribó to, duniyair mazé Allar mazé insánor hódi banaiyé de iínoré bec kom gorí hotá boli fare to. Tuáñra ettottor professor ókkol, ettottor tuáñra Ruáingga leader buli hoór, umbrella buli hoór, umbrella mane ki? Mastor Aziz bái, gura bái co, onora hoitó saidde umbrella mane to onora bála gorí buzó, umbrella mane sáti, sáti hóde ki goré de? Gorom foille dóre, ar zór dile híinore honó ekkán Ruáinggar insánor zorurotolla yián sáti dóre de, goromolla de, zorolla. Mani, sáya, sáya hoó deri, sáti hoó deri, sáya re, sáyattu sáti ainné deri. Añára giya mazé deri, Ruáingga zubanor mazé. Sáti hoó de yián ki, umbrella, yo umbrella añára hoó de né, añára eçé adá kelasor mazé, ede umbrella foila cúrur mazé asé. Umbrella mani sáti, sáti mani Ruáingga sáti buli hoór. Ruáingga sáti oçé Bangladecor kemor mazé manúic baijje baijje lamader kessú niyalai óile héçe sáti no dóri, Malaysiar mazé eçé cúndor gorí sáti dóijje asé de, eçé kiyólla sáti dóijje de hín kiyólla dahái no dór bái. Hín dahái dibo beggún, ekkottur beggún dahái dibo lo. Ekkán kiyólla dahái dita. Koum de fúrai giyói. Ruáingga de Arkan, Ruáingga Arkan de giyói, kualottú giyói, koum de fúrai félaiye. Ya 70 lak, 40 lak, 30 lak udda, 20 lak udda no táibo. Arkanor mazé 2 lak aní táke no zani, baijje mari tari mori tori baade. Te tuáñra iín dahái no diyóre, tuáñra bana ekkán lekela mori táikko. Te tuáñra eçé ARU reform goríbolla hoódde eçé tuáñrar kettú motolobi asé. E motolobi iín tuáñra hásil goríbolla goródde, añára tuáñrare attack gorídde no bái. Te tuáñra attack goijjó hoiba, no, buzá foribó hotá ki, hontú ki aiyé de, ki no aiyé de. Hotá assá adda asún zodi hoi fara zodi gile, hotá guñça beggún hoiyó. Éilla adda inna adda gottú aiyóre hotá iín no hoiyó. Buzí faijjó né? Hás gorí onora beggúnore hoitó saidde Ruáingga zati baf báiyain. ARU re tuáñra kiyamot zodi aiccé hoileyó, íba tuáñra reform gorí no faribá. Íba register gorí félaiye, íba registry gorí félaiye. Eçé zibá Rezauddin duñrer, íte óilde mani ki, añára decór mazé dhakkuwa deikkó na, dhakkuwa, dhakkuwa. Cami, cami, dhouwa, íte ARU, dhouwa, dhouwa, ARU hítar átot no. ARU hítar bóusor átot. Iín ekkore horola mari félaiye, eçé híba honó ar acá gorá no foribó. Íte de asé mani ki, sololon, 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 sololon gorí gorí, fottí góror duar báñgi loi loi zai zai, magi magi oçé loi zai re, híba de bóuse borasora gorí aá duwa. Hotá buzí de, ín kiyólla dahái no do. MS Aziz bái. Cúndor gorí ore demakor sáte goijjó báiyain. Kiyólla ar zonottú dahái diya no foribo. Toi Bangladecor mazé ziri fuain fura dil de, ziín niki Kukilin tara asé, Kukilin tara loi tuáñra loi honilla de. Rezauddin loi tuáñra loi honilla de, Kukilin tara loi Rezauddin loi honilla de. Tufi Ayub tara loi honilla de. Ín tuáñra beggún zano. Zani baade yó yar motto koumor muntu koumor sábor loibolla, koume onore, ARU reform bodoliyóre onore dibolla hoódde né. Niki one tíyaibolla hoódde. Na, na, ín sóiyi gánot aiyó. Hotá buzí faijjó né? Sóiyi gánor mazé aile tuáñra rasta dekíba. Te eçé báiyain hotá bicí táki giyé goi, eçé etolla aññí hotá yabi bicí giyé goi. Aññí hotá rakí dibolla sair. Ar tuáñra ziín báfor, ziín gorór, mazé mazé oçé manúic maijja óile, thánda óile, tuáñra neeli neeli forfesar ókkol niyolot diya. Forfesar ókkol niyolot de eçé, uggúa maincé komentor mazé lekédde, aññí nam no hoiyé na. Tuáñrare faillé to aññí koment yián daháiyum. Saiyó na tuáñra. Mane niki buzá añárar gán gollot de niki tuáñra yó hoilla buzó, saiyó na, aññí tuáñrare entú dhagottu daháiyum koment yián. Ezzone uggúa báiye lekédde, hóde tuáñra, hóde Ruáingga zati beggún hóde añára ARSA re modot goríyore añárar ham yiánore muúmikká loi zaibólla sai. Ar ezzone koment goródde uggúa dhoóñr mastor hoó, forfesar hoó, mane ki leader hílla mikká mariya. Te nam kiyólla hoitám, nam hoilé gom no lage de hílla dóro na. Íba hoódde ARSA hoódde Ruáingga no bóle. ARSA hoódde bóle Ruáingga no bóle. Te ki hoitám bazi yó. Te tuáñra ham muúmikká loi zai faribá né? Ekkán no zodi solibar somot mazé hodúne ikká tanile, ar hodúne uikká tanile, no yían mumikká zaibo né, gúra táibo deri. Yá yó tuáñra Rohingyar ham, héilla táibo de kiyá. Sittu óiya sittu ógoi, gal mariya gal mara goi, fotowa doiya fotowa dogoi, cutkai goriya cutkai gora goi. Online or mazé neeliyóre hádis edde Arobi, Ingilic, Bormis, bekkún fúañti fúañti mari mari gal salu gora goi. Tuáñra gal salu gorar mazé zindigi félai diyo goi. Tuáñra rode bana, tuáñra héddur Rohingyar ham gori óile, Rohingyar fet gorile, tuáñra Arkan sári giyó goi kiyólla? Arkan sári bar golla zaiyóre kaggo gor kiyólla? Arkanor bútore kaggo goi na? Ziín ARSA re tuáñra Rohingya no buli hoór, híin de Arkanor bútore Rohingya gún hoçé? Ar zonor góror mazé háñsor mazé. Te iín kiyólla tuáñra forok goi no faro? Forok goijjó na tuáñra. Beci dhoóñr dhoóñr siyasotdar, demak ola, demakdar hon dóri tuáñra. Te Arkanor bútore tái kiyólla goró? Héilla demak óile Arkanor bútore gorá foré de. Bar golla zaiyóre kaggo foré de no. Buzí faijjó né? Rohingya zati baf báiyain. Cúkuriya gorír, zedún fúniya, buzíya, audios ar viewers ókkol asó, onoráre beca beci cúkuriya gorír. Allah taala onoráre, onorá añáre de asé support goijjé de yíanor mazé añí zotfot muúmikká onorár muúntu aái faijjí, muúmikká aái faijjí de yíanor mazé tuáñráre beca beci añár torfóttu congratulation, se dui tin bare cúkuriya gorír dilor bútottu. Ar hámica báiyain de ekkaná goríyore faille nizottú gom lagiyé de óite gile gom no lagile no. Gom no lagile uri dori mikká théli diyo na, gom zodi lagiyé de óite gile ar uggwá báiyore foóñsai diyo, hotá hoói de inki sóiyi né gollot. Tóile báiyain, bec kom óile maf gorí diyo. Allah taala hár báiyaindóre hámica nizor hókkor abas dibolla Allah taala beggúnore toufik nosib gorouk. Bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.